Bon nochi, bon bini na un otro edishon di Fòrti Habrí. Fòrti Habrí ta un produkshon di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou kaminda nos ta habri portanan di Fòrti pa asina risibí representantenan di komunidat di nos komunidat pa kompartí pensamentu, opinion, vishon i tambe duna sugerensia na nos mandatarionan. Fòrti Habrí ta un awe nos ta transmití via di nos kanalnan live ofisial di Gobièrnu di Kòrsou, Facebook i YouTube tambe, Telekòrsou, Nos Pais i tambe TV Direct. Pa awenochi nos invitadonan ta nos Minister Presidente, señor Eugène Rhuggenaath i tambe nos Minister di Hustisia, señor Quincy Girigorie. Huntu ku nan tambe representantenan hóben di nos komunidat di e sektor komersial, sosial, públiko i tambe den nan algun studiante. Awenochi nos ta bai tin un debate kargá, dinámiko i sumamente interaktivo kaminda nos ta invitá pueblo di Kòrsou pa partisipá tambe i skucha kon nos hóbennan ta interaktá ku nos gobernantenan. Laga nos ban kuminsá mesora. Pa awenochi naturalmente nos tin algun regla di wega. Ami ta bai un djis aki kuminsá ku nos promé ponensia. Seguidamente mi ta bai pidi nos partisipantenan pa indiká si nan ta di akuerdo òf kontra di e ponensia ku mi ta hasi. Pa esaki nan ta risibí dos karchi. E karchi bèrdè bo ta us'é na momentu ku bo ta di akuerdo ku un ponensia i e karchi kòrá si bo no ta di akuerdo. Asina nos hasi esei lo mi bai habri e E posibilidat pa boso motivá i argumentá boso desishon eskoho riba e ponensia, algun ku ta kontra, algun ku ta di akuerdo, i despues tambe lo mi pidi nos mandatarionan pa duna nan punto di bista. Anto despues nos ta ban debatí un poko ku otro. Naturalmente mi petishon na boso awenochi ta pa tene boso aportashon konsiso, direkto, Pero sinti sigur ku bo ta hasi bo punto duidelijk, bo ta tresele dilanti. Nos ta kla pa kuminsá? Laga nos ban wak nos promé ponensia di awenochi. Nos promé ponensianan ta ponensia ta ku tur hende mester por ekspresá nan malkontentu i manifestá manera ku nan ta deseá. Tur hende mester por ekspresá nan malkontentu i manifestá manera ku nan ta deseá. Si bo ta di akuerdo ku e ponensia, hisa bo karchi bèrdè, anto si bo ta kontra, hisa bo karchi kòrá. Yes. Mi ta mira ku nos tin vários di nos partisipantenan awenochi ku ta kontra, pues mi ta bai kuminsá ku esei. Danki, boso por baha e karchi numa. Mi ta bai pasa palabra na algun hóben, por fabor indiká bo nòmber, ya asina nos por komuniká mihó ku otro i siguientemente bisa nos bo motivashon. Kabayero. Bon nochi, mi nòmber ta Joensley Anita. Mi tin di bisa ku Mi motivashon pa ku e ponensia, korekto toch? Korekto, si. Dus mi motivashon pa ku e ponensia aki, mi ta kontra di e ponensia aki mirando ku tin algu spesífiko ku e ta presentá, kual ta e parti nan ta manera nan ta deseá. I al final nos ta biba den un pais ku regla, anto na momento ku tin regla nos tin ku semper mantené nos mes na regla. Ke men mi motivashon mas bien ta basá riba e parti di manera nan ta deseá por ta komo parti di e ponensia, P'esei mi ta skohe pa bai kontra di dje. Pues mi motivashon, awor mi ta bai korekto? Si, mi motivashon ta pa semper mantené bo mes na regla i ta i ta spesífiko i tambe informá bo mes na lokual ta trata di e akshon ku bo ta bai tuma. Danki pa bo kontribushon. Nos tabata tin e jufrou Tambe ku tabata kontra di e ponensia aki. Nochi bo nochi, mi nomber ta Aisha Leer. Mi tambe ta di akuerdo ku mi kolega. Ya, nos ta biba den un pais liber i demokratiko, bèrdat, pero no ta asina ku bo por manifestá manera bo ta deseá. Mi ta di akuerdo ku e meneer, nos tin regla, esei ta sòru ku tur kos ta kana nèchi. Por manifestá, miéntras tantu ku bo ta tene bo mes na e regla, miéntras tantu ku bo ta tene bo mes na leinan di pais. Danki. Seguidamente pa mi kolega aki dilanti, por fabor, bo Sí. motivashon. Danki. Mi nòmber ta Richard Martina. En bèrdat mi a indiká ku e ta kontra, manera kolega kaba kaba di bisa, pa e palabra spesífiko, manera ku nan ta deseá. Pero mi ta kere manera Sala mes a demostrá ku mayoria ta eigenlijk kontra di esei, pero mi ke para ketu riba. Kisas nos pueblo mester wòrdu eduká tambe kon ta manifestá. Nos pueblo, laga nos bisa edukashon ta un parti hopi importante kon bo ta hasi algu si òf no. Mi no sa te ainda mi no a mira di un òf otro manera ku bo ta bo ta haña informashon kon realmente bo por manifestá. Anto no solamente esei ta demostrá ku bo ta pro manifestashon, Pasobra e ta un algu demokratiko, pero bo ta eduká i e pueblo ta mira ku bo ta eduká nan kon nan tin ku manifestá riba algu ku no ta korekto. Mi ta kere ta trese un kambio kompletamente den kon nan ta persibí bo eifonan. Danki. Danki, Richard. Seguidamente mi kier skucha algun pensamentu di algun di nos partisipantenan ku a indiká di ta Di akuerdo ku e ponensia, na ken mi por pasa e mikrofono? Sí. Por fabor, bo nomber? Ok, bon nochi, mi nomber ta Kevin Eustacia. Mi tabata eens ku e ponensia pasobra e kos ta ta un derecho humano pa bo manifestá. Na momento ku nos bisa nos no ta nos ta krimp in den e derechi aki pa paso ya nos no ke pa nan kibra propiedat di hende, nos no ke pa nan kima kos, ya ta algu ta algu nesesario pero na momento ku bo hasi esei bo ta hasi mas fásil pa bo krimp in mas. Na momento ku bo kuminsá un pida ta sumamente fásil pa bo sigui sigui i sigui. Mi ta e mester ta nesesario pa bo pa bo por manifestá tambe mester ta pos e komo e posibilidat mester t'ei. Ya, tin hende ta bai tin mucho extra pero tambe gobierno mester tei pa nan stop nan. Ta momento ku bo bisa no por manifesta, ta momento ku bo derechonan humano ta wordu trapa y na momento ku nos esei nos no tin un demokrasia mas, nos tin un diktatura. Anto manera mi a bisa mi ta eens, ya, souiso mi no ta eens ku kibamentu di kos di hende, kimamentu di kosnan y kibrando ordu publiko, pero tambe si nos bisa ku no ta no ta posibel pa manifesta, Kon nos por sa kiko nan idea ta? Bo no bo no ta sali kas bisando, Hey, ami komo polis mi sa ku nan ta bai kima algu. Dus, fior bo bisa, nan no por manifestá pasobra segun bo nan ta bai kima algu, ya, bo no sa sigur. Pues, e nan mester tei pa stòp e si algu sosodé, pero ya, si bo bisa nan no mag manifestá, ya, ta bo derecho humano bo ta bezig trapa. Anto esei si no ta posibel. Danki, Kevin. Mi tin, segun mi, un partisipante mas Patras den sala. Sí, bon nochi, mi nomber ta Roald Tromp. En berdad mi tambe ta di ta di akuerdo ku e parti final di e ponensia ku ta bisa manera ku nan ta deseá. Esei e parti mi no ta di akuerdo kuné, dikon tòg mi ta skohe pa sí, pasobra tòg mi ta haya e énfasis mester ta riba e derechi pa ekspresá bo mes. Tin su limitenan, esei mi ta di akuerdo kuné, pero e e limitenan e limitenan ta stipulá pa lei i si bo ta bai manifestá bo mester tene bo mes na e na e limitenan ei. Pero mi ta haña tòg e laga nos bisa te na unda lei mester yega, lei mester mishi Zo min mogelijk, manera nan ta bisa na hulandes. Anto kiko esei ta nifiká? Esei ta keda eri na e donadó di e dus gobièrnu pa determiná esei, pero mi ta kere ku esei mester tuma lugá di un forma terughoudend. Danki pa bo aporte, Roald. Seguidamente mi ke duna espasio na nos ministernan. Señores minister, Graag e espacio pa comparti ministernan su puntonan di bista riba nos ponencia di awenochi e prome tocante di cu hende mester por expresa nan malcontento y manifesta manera nan ta desea. Bon, si bo bai prome, na prome lugar, bon bini na Forti, na mi cas of mi lugar di trabou, ta boso lugar tambe. Y mi kier a felicita bosan tambe pa ta presente y pa expresa Haciendo uso di e derecho y den e sala aki y sinti bosan liber y trankil. Ora mi a mira e ponencia berdad na prome instante mi tabata di acuerdo cune y scuchando bosnan y pensando mas leu mi ta mas di acuerdo cune cu mi ta contra e ponencia. Ke men di mi tambe ta sinti cu e parti di manera ta desea nos mester discuti mas riba dje. Pero mi ta kere ku ta depende e konteksto tambe, pasobra souiso mester kumpli ku regla, souiso mester tene kuenta i respetá otro den komunidat. So tin be e manera, e forma ku ta manifestá. Den un situashon ekstremo, bèrdat, nos a mira destrukshon òf ta daña propiedat di hende, pero e por krea tambe disturbionan i impaktá e trankilidat di nos komunidat ku nos ta biba den dje tambe. Ke men e ta un derecho humano, mi ta kere si, ku dependé e konteksto, dependé kiko ta manifestando kontra dje, pa nos no wak nos pais so, otro paisnan kaminda tin paisnan ku ta ademokratiko òf ku ta bini, mi a skucha e palabra diktadura awor ei, kisas esei mester otro forma pa manifestá kontra dje ku den un pais manera di nos e lo wòrdu konsiderá ke ta bai muchu leu. Mi ta kere si den e prinsipio di no non-violence, mi mes personalmente ta inspirá pa Mahatma Gandhi, Martin Luther King, Nelson Mandela. Bon, Nelson ta tin su parti revolucionario, pero mi ta kere ku non-violent protest i manifestashon e bos, e protesta ta yega hopi mas leu. I tambe, lokual Gandhi mes a yega bisa, ku asta si tin leinan ku no ta hustu, e ta yam'é non-cooperation. E ora ei mi ta protestá kontra e lei i por ta ta nifiká ku mi ta kibra e lei ei, pero p'e motibu ku e lei ei no ta hustu, por ehèmpel leinan kaminda ta diskriminá, etsetera, etsetera. Ke men por tin situashonnan kaminda asta bo ta bisa nò, Mi no ta koperá ku e lei ei pasobra e lei ei, por ehèmpel, ta bai kontra derecho humano òf ta ta diskriminatorio. Anto bo forma di manifestá ta manera Gandhi ta bisa, mi no ta koperá ku e lei aki. Pues mi ta kere e derecho ei ta un derecho sagrado, e intenshon tras di dje mester ta unu hustu i mi ta kere asta puro. I den e kuadro ei kisas aki aya bo ta ai asta bai asina leu te ku bo ta kribi un ku lei pasobra e lei no ta no ta hustu. Un pensamentu. Danki, señor Minister. Señor Girgori tambe kier a comparti. Correcto. Por ta contrario loke hopi hende ta pensa, mi ta eigenlijk de acuerdo cu Roald cu e ultimo punto di salida a tres dilanti. Den sentido cu accento mester ta riba e posibilidad pa bo por manifesta. Mi ta kere den esei fuertemente. Ami mes komo hoben, komo studiante a manifestá hopi bia. Mi ta kòrda dos di nan ku mi a dun mei ku smak kuné. Tabata, e promé tabata riba inburgerwetgeving, un dje e tantísimo bianan ku nan a purba introdusí inburgering na Holanda. Anto ku un dje komponentenan tabata ku si bo no burger in, bo no pas'ele òf vooral kansarme jongeren por wòrdu mandá bèk Kòrsou. Ami a nos organisá un manifestashon kaminda nos sali Plaza Lucha pa Libertat, kana bini Brionplein segun mi, i segun mi nos entrega un karta na gobernador. E di dos bia tabata dia ku nan stòp IBG a stòp di duna beurs na Kòrsou i na islanan, anto e SSC a tum'é over. Ami ta un djendenan ku ta tin e posibilidat di studia via di beurs IBG, dus mi manifestá pa mi. Pero m'a manifestá pa esunnan ku no ta tin e posibilidatnan ei. Anto mi ta kòrda di nos a bisti un t-shirt, nos a spuita ku bara mand'é prisonero. Mi ta kòrda pa komo La Reina ta na Kòrsou. So, nos a bai, mi ta kòrda mi ta un dje tres studiantenan ku a bai entregá La Reina e karta di spuita ku bo prisonero i nada. Dus mi ta kere den manifestashon, mi ta asta gusta, mi ta nos hasié tiki. Pero m'a aksentuá ki tipo di manifestashon mi ta kere den dje. Dus mi ta kere nos tin ku hasi uso hopi mas di hala atenshon riba temanan ku nos sa importante. Anto esei kada un siudadano tin e poder i outoridat den su man. Anto nos ta us'é muchu tiki, sinseramente. E posibilidat ku lei ta brinda awor aki, e derecho di manifestá ta ankrá den nos Regla di Estado, artíkulo diesun. Di otro banda, tantu tratadonan internashonal ta duna bo e oportunidat si pa bo limit'é. Limit'é den sentido si manera bin dilanti kaba ménos posibel. Anto loke nos ta bisa aki na Kòrsou ta ku bo no mester pidi pèrmit pa manifestá. Bo por manifestá. Pero momento ku bo ke hasi uso di vianan públiko, e ora si bo mester pidi pèrmit. Pasobra e ora ya kaba bo ta mishi eigenlik e libertat di otronan. Si bo ke kana kanti kaya, bo kana kanti kaya. Si bo ke subi kaya, bo mester pidi polis permit pa bo sera kaya pa bo por hasi bo kos trankil. Esei ta nifiká pa abo por kana safe riba kaya, pa otro outo no mester dal den bo, pero tambe pa protegá esun ku no ta manifestante. Esei ta e derechi ku estado tin. Ke men di den bo Landsverordening Openbare Orde, ku ta trata orden públiko, e ta eksigí ku si un hende ke hasi uso di via públiko pa e por manifestá, e ora e tin ku pidi permit p'e. Pa asina e polis por regl'é. Awor, nos ta bai hopi liber i hopi leu, mi tin ku bisa, komo hustisia di esaki. Si nos ta kòrda e akshonnan ku a tuma lugá último i mes, e grupo no a pidi pèrmit pa nan kanta riba kaya. Pero dado momento ora nan a opta pa nan kuminsá kanta riba kaya, polis a kompañá nan. Polis a bai dilanti, outo di polis a kore ku nan. Anto esei a nifiká pa por sera kaya. Ya asina ei, nan no ta wòrdu di dal dor di outo, so outo ta pasa banda di nan bai bin, pero outomobilista ku ke hasi uso di kaya tambe mester mira e outoridat ku ta sera kaya pa nan. Dus esei ta loke polis ta skohe pa hasi pa protehá e derecho di manifestashon, anto asina tòg pa permití hende ser liber. Dus nos ta bai hopi leu, pero mi tin ku bisa ku nos tin ku ba bèk asina e echo, e ta masha masha simpel. Manifestá, ekspresá bo derecho, ekspresá loke bo ta konsiderá importante, pero tene kuenta ku reglanan di pais. Por ehèmpel, ora bo ta hasi uso di vianan públiko, pidi un pèrmit pa bo hasiel, i asina e por tuma lugá na òrdu. Anto e meta prinsipal di e pais ta no stroba, pero protehá abo ku ta manifestá, pero protehá e derecho di esun ku no ta manifestá tambe. Pasobra tin ora bo por haña, por ehèmpel, ku bo ta manifestá pa algu ku hendenan ta kontra di dje. Ten bo mester protehá manifestante tambe, djesun ku ta bisa mi ta di akuerdo ku bo òf ku ta rabiá etsetera. Anto esei ta e ròl di gobièrnu, den e kaso aki di hustisia, di protehá tantu esun ku ta manifestá komo esun ku no ta manifestá. Segun mi ekspreshon tambe ta ta den e ponensia. E wak tin social media, hende hobennan. Korekto, wak. I nan atrobe e ta yega na bo ekspreshon tin mag yega un kaminda ku e ta mishi ku e derecho di otronan. Ekspreshon liber ta un Tambe un fundamento den nos estado di derecho. Mi ta kere den esei. Bo di magi bisa i pensa bo pensamentu liber. Pero kaminda bo ta bai na insultá un otro, kaminda bo ta bai na menasá un otro, kaminda bo ta bai na hasi otro un daño, i nan a mishi ku derecho di otro. Anto i nan e ròl di estado ta drenta tambe, pasobra tur hende tin e oportunidat di defendé nan mes. Tin hende, por ehèmpel, ora bo a insultá nan òf bo a gaña riba nan, nan por bai korte, paga un abogado, pidi rektifikashon. Mayoria di nos no tin e oportunidat ei. Anto esei ta nifiká ku gobièrnu tin ròl. Anto, si bo puntra ami, tin ora mi ta haña komo gobièrnu òf komo hustisia tin momento nos ta tuma e ròl di muchu tiki den defendé esun di mas swak. Ora, por ehèmpel, su derecho wòrdu trapá riba insulto, por ehèmpel, riba social media, etsetera. Ami mes a wòrdu aserká dor di vários hende ku ta wòrdu menasá riba social media. Mi tin ku bisa, por sierto, último simana nos a kuminsá tratando un un proyekto di lei pa por atendé ku e tema aki mas tantu posibel. So mi ta haña gobièrnu tin ku tuma un ròl den protekshon di esun mas débil den komunidat. Ku no tin semper hasi e mes. Danki, Minister. Prome ku mi pasa palabra pa sala, mi kier a eigenlijk un pregunta di kuriosidad. Mi no por keda sin hasié, pasobra mi ta kere ta algu ku ta pensamentu, sintimentu ku ta biba den nos komunidat. Básikamente, si awor e minister a referí na e manifestashon di algun siman atras, Si gobernantenan, si nos ministernan a sali na momento ku e grupo a primi asina tantu pa boso skucha nan, si esei no ta algu ku kisas por a yuda mantené e manifestashon algu pasífiko i no sin ku e mester a eskalá bira un disturbio manera el a bisa? Bon, laga nos parti e kontesta. Ora ku a anunsiá ku ta biniendo Forti di mes, manera a splika ora e polis tabata guia e marcha i nos tabata prepará pa risibí. Na promé instante mi a bisa ku lo mi risibí un delegashon di tres, despues a pidi mi pa risibí sinku persona, mi a bisa ta okey, kende nos tabata sintá den reunion aki riba i wardando e ora ei e grupo yega pa nan bini serka mi pa den den Forti i pa nos por kombersá un ratu. Ke mi disponibilidat ta tei for di un prinsipio i mi ta kere ku e grupo tabata informá. Pero, dado momento si ora ku a drenta Forti e situashon no tabata un situashon bou di kontròl, en todo kaso no tabata mustra pasífiko i na e momento ei mester a wak siguridat i ya, a bisa komo mandatario tambe bo no ta bai pone bo mes den peliger, nos tin un responsabilidat tambe pa sòru pa kontinuidat di gobernashon tambe, pero e parti Di suguridat e kisas Quincy por Sí, sí. Korekto. Bon, por ta ta bon pa mi splika. Tur bo ta e oportunidat splika kiko a sosodé. Manera mi empresa a bisa, nos tabata sinta ariba eigenlijk wardando e grupo yega pa asina mi empresa por risibí nan. Mi ta kere bosan ta konsiente no ta promé manifestashon den pasado ku un minister òf un mandatario sali papia ku hendenan. Ken souiso a opta, mi empresa a proponé un grupo di tres, despues sinku ta subi bien ariba. Ke nos ta sintando wardando e grupo yega. Awor, e parti seguridat berdad ta trata nami. Pa klaridat, komo minister responsabel pa hustisia, mi ta responsabel pa seguridat di mandatarionan tambe. Ta kai bou mi responsabilidat bou di kuerpo polisial. Ke men dado momento m'a lanta m'a para na bentana, sera mi aki riba, m'a wak tur tur kos ku a sosodé. Dus mi ta ferwagt e manifestantenan yega, m'a para mira kon e porta kibra. E porta ta tin un un stan di heru, m'a mira e bula bin dilanti ku spanta no, pero m'a keda sorprendí, m'a keda di shòk. M'a mira hendenan kuminsá drenta, anto asina hendenan a kuminsá drenta a kuminsá dal outo kibra, a kuminsá zwai bòter, ke típikonan. Ke m'a mira inmediatamente ku tabata un situashon ku a sali emoshonalmente for di man. Mi ta papia di intenshon di hende, mi ta papia riba loke a sosodé. Momento ku bo tin hende huntu ku a bebe, momento ku bo tin hende huntu ta eksaltá, ku a bira agresivo, ei bo tin problema. Anto. Inmediatamente mi a kuminsá bisa Minpres, Shona, nos tin ku sali for aki den. Shona, nos tin ku sali for aki den. Minpres, mi ta kere esnan ku konosé a bisa, Bon, sali for aki den. Dikon? Nos tin reunion, nos tin ku stòp nos reunion. E ta tin gana, pero mi di ku nos tin ku sali for aki den. Segun mi, 30 sekònde esei ku mi kuminsá papia, nos seguridat a drenta paden. No duda nos chèns di pensa, ranka na ranka nos sali pafó. E ora nos a komprendé ku ta tin ora yega porta, pasobra mi a para wak henter e suseso sosodé komo no i bon. Mi a mira MA hala dilanti porta, mi a mira hende drentando, drentando for di bentana. Anto e ora nan a sinti ku nos seguridat, segun mi sinku hende a drenta dor di bentana aki bou nan. Ora sinku hende drenta dor di bentana komo no i bon, nan ta drenta dor di bentana pa bai sinta kòmbersá ku mi pres. Kemende momento ei mi ròl i ròl di seguridat a drenta, protehá bo mandatario, pasobra mi ta kere tampoko nos Ta tin ku ta sintá den situashon kaminda un hende dal men pres bòter den kara ke tipikonan asini. Loke el ta tin su e mente bo. Ke men di seguridat ta drenta i a saka mandatarionan for cheki den inmediatamente. Dus, ora e nan ta puntra mi, si, pero dado momento e nan a sinta, a kalma, nos no tabata aki den, pasobra mester a aktua den kuadro di seguridat, anto esei ami ta para su tras 100%. Si tabata un situashon trankil, Men pres lo a sali 100% sigur, òf el a asta invitá nan pa bin, pero momento ku e situashon a sali for di man anímikamente, no tabata posibel mas pa por a papia ku e grupo, anto mi ta esei lamentabel. Danki, Minister. Richards, bo kier a. Sí, danki. M'a tende e Prome Minister ta bisa ku básikamente Prome Minister a wòrdu informá ku e grupo ta biniendo. Awor, mi tin eigenlijk dos pregunta. Si tabata sa tòg wèl, nògmals ami no ta di akuerdo ku e manera kon el a bai, pero si tabata sa ku e hendenan tabata ta bini, dikon tabata tin e porta será? Anto esei ta e promé pregunta. Anto di dos, reflehando bèk riba e henter e situashon, Prome Minister ta kere ku kisas Vamos pone asina, kisas si lo a pensa van pa kontra e personanan aki, no warda nan yega, pero kisas si lo a kontra nan prome ku kisas nan lo a yega Punda mes. Mi prome minister a yegi pensa esaki? Si ti mag permiti mi e pregunta di kon no a, di kon e porta ta sera, kontestando eso mi laga mi tras kontesta di Usmon. E pregunta kai bai mi. E palabrashon ku ta tin ku e grupo, ku e polisnan ka papia ku nan, tabata ku nan ta yega porta, Anto nan ta warda pafó. Importante pa komprondé ta ku ora bo drenta fòrti no ta ministernan so ta traha, bo tin masha hopi hende mester traha. Ta tin kantidat di outo privá di hende ku por sierto awor a kibrá tambe aki den nan. Ken ki ta pasa? E trahadónan mester di libertat pa nan por traha, pa nan por move sali. Anto p'esei bo ta purba no tene un manifestashon den plasa di fòrti kaminda hende ta traha pero pafó. Esei ta palabrashon ku ta tin kendenan. Anto pa bo por logra esei logikamente bo tin ku tene porta será, ta tin lenta wòrdu afgezet, ta tin hefe di warda di polis ta punda a risibí nan na porta ora nan a yega, trankilisá nan, mustra nan unda nan por para etsetera. Entonces esei ta palabrashon ku ta tin ku grupo, no pa protehá ministernan, pero tin kantidat di trahadó, segun mi shen piko trahadó ta traha den e área akinanan ku nan belongings personal, ku nan outo personal etsetera pone wòrdu aki den nan. Esei ta loke bo ke mantené eigenlik protehá na promé lugá. Despues e porta abrí i palabrashon ku e grupo ku nan ta warda pafó, laga un delegashon chikitu bin paden. Si a sali enkontrá bèrdat na vários okashon ta bini fòrti, mi ta kere esei tambe tin un nifikashon pa un grupo ku ta manifestando. I mayoria sali riba plenchi risibí nan òf tin bes nan ta bisa okey nos por bini drenta paden ku prensa ku un grupo chikitu pa nos entregá un karta ke tin diferente manera ku osea nos ta tene un kombersashon òf mi ta risibí nan entregá un karta. Den e kaso aki kòrda bon e mainta a yama eksigiendo pa mi bai pòs sinku n'e momentu ei pa bai kombersá ku nan. O ami tambe tin mi konseho di minister ku mi ta presidí, ta tur djarason tin e reunion ei, i normalmente lo mi a preferá ku lo ta tin un afsprak delantá pa nos sa kon akomodá otro. Mi por kompar'é ku un otro manifestashon ku ta tin e siman siguiente, siman òf dos siman, ku mi ta sa delantá ku tin manifestashon, ta tin afsprakennan así ku polis i asta nan bisa mi tal ora nos lo bin serka bo i mi a palabrá ku nos ta risibí nan. Ke men pa eksigí ku un minister òf minister president tin ku para tur trabou sali bai, segun ami esei no ta e manera pa atendé ku otro. I manera Quincy ta bisa tambe ku ta tin un palabrashon delantá ku nan ta bin fòrti i ku lo mas risibí nan akinan. Mi ta tin un motibu e ora pa sali bai enkontrá nan pasobra tur kos ta ta kanando trankil segun mi te na momento ku a yega dilanti fòrti. Danki minister. Un di e puntonan ku a bini dilanti awor ei, señor Minister Quincy a indiká ku e ta konsiderá ku ta responsabilidat di gobièrnu pa defendé esnan di mas swak. Tin hende den nos komunidat ta pensando esaktamente ku ta juist esei ta loke awor aki kisas no ta tuma lugá i p'esei nan nesesidat pa sali i manifestá. Mi ke skucha di nos partisipantenan kiko ta bo pensamentu riba esei. Mi ta bai serka e kabayero aki patras den sala. Si, e anochi ei ku ta tin manifestashon, segun mi ta minister president mes a splika ku ora bo derecho ta kaba, otro esun di otro hende ta kuminsá. Esei mi ta kere tin ku ta e pensamentu prinsipal ora bo ta manifestá. Paso komo yu Kòrsou bo no ke drenta den derecho di otro hende paso eri bo ta bo manifestashon no tin punto mas mi ta haña. Danki. Mi ta bai serka e jefrou. Sorry, mi sa bo nomber ainda, dus e jefrou ku blusa strepia. Gracia bo Safira bisa nos bo Ribeiro. nomber. Mi ta haña ku e manifestashon tambe, ora bo ta manifestá bo ta hasiendo pasobra bo ta sinti ku bo derechi no ta, bo ta wòrdu opresá òf algu no ta bayendo manera ku bo ke. E hendenan ku a para protestá i kana marcha na Forte akinan. Tambe e ora nan ta protestá mester ta aware ku bo ta krea pániko tambe i yen hende, hopi hende ta tin miedu, nan ta si bo ta kibra propiedat di otro hende esakinan tambe ta yu Kòrsou ku ta lanta tur mainta bai traha drecha kos. Trapa nan pan di dia i ora bo ta manifestá bèrdat bo tin mag di hasié manera bo ta sinti ku bo mester hasié pa bo punto bin dilanti, pero bo mester tene na kuenta ku tin otro hende tambe ku ta pensa meskos i ku tur dia ta lanta hasi nan kos pa nan por yega na nan pan di dia. Anto e manifestashonnan manera e kos a bira hende ta tin miedu pa bai sali, miedu pa bai trabou, hende ta bisa no bin trabou, keda kas. Esei tambe tin un efekto negativo ku ta pone ku hende no ta bai trabou, hende ta keda kas paso nan no ke sali kas, hende nan ta bai kima kos, nan ta bai riot. Dus esei tambe mi ta kere mester eduká manera nan a bisa na e prome ponensia pa Tin un otro manera pa manifestá ku no mester para bira violente. Danki. Mi ta bini aki dilanti, prome ku mi bai aya banda. Aki nan, si boso por pasa microfono pa e kabayero banda di mi. Bon, bon nochi. Mi nomber ta Naresh Kriel. Graag lo mi tin un pregunta na Prome Minister. Señor Minister no ta kere ku E manifestashonnan a eskalá pa motibu di falta di komunikashon entre gobièrnu di Kòrsou ku e pueblo, ku ta esei a buta ku tin asina tantu òf na mester palabra rabia asina ku e manifestashon a eskalá? Graag lo mi ke un kontesta riba esaki. Mi ta kere parti di komunikashon i interkambio i splikashon sigur di parti di gobièrnu nos mester hasi muchu mas. I tambe foral ku hubentut. Tabata bon ku e manifestashon òf e ekspreshon a kuminsá ku preokupashonnan di hóbennan i kisas despues na kaminda otro kosnan a drenta. Pero laga nos pa e ponensia aki parkera e parti ei. Eigenlijk lo mi hasi e pregunta bèk, pasobra si bo wak den hopi pais kaminda ta tin kambionan fundamental, ta hóbennan eigenlijk a start e diskushon ei. Anto hopi be mi mes ta rekarma remarká ku ora mi bai por ehèmpel na universidat tin un lezing òf mi mes ta presentá mi ta puntra unda e studiantenan ta. I p'esei mi ta kontentu ku den e ponensia a inkluí tambe ekspreshon. So ekspreshon por bai den diferente manera, bo por hasié den forma di arte, obranan, músika, etsetera. Dus Hubentut su kreatividat hopi be juist ta spark pensamentu nobo, asta krea revolushonnan positivo. I segun mi den nos pais nos tin ku bai wak kon di parti di gobièrnu nos por tin un manera pa komuniká mas tantu ku nos hubentut. Pasobra ora bo ta goberná, klaro bo tin bo programa di gobernashon, bo ta deal ku tur sort di kos, pero ta bon pa bo tin e kontakto tambe ku komunidat i gruponan den komunidat Pa bo por splika pero tambe skucha. So tin bes bo ta bezig ku algu ku kisas bo ta hasié ku tur bon intenshon pero e no tin e impakto ku bo ta deseando. I pues mi ta kere ta bon i kisas algun di boso por trese dilanti kon e e bos di hóbennan, young professionals, etc., por bini muchu mas dilanti ku aktualmente e ta. I kon por organisá, paso gobièrnu hopi be e ta fasilitá e komunikashon si nos tin maneranan pa interaktá ku un grupo òf representashon, manera tin algun hóben parlamentario aki den. Esei ta un manera ku kisas tin settingsnan ku hóbennan mes ta organisá tambe i nos ta ei semper, nos ta ei semper pa duna informashon, risibí krítika tambe paso esei ta tene nos skèrpi. Mi tata defuntu, dia mi a drenta politik mi tabata un poko mas hóben awoki, mi ta tin 31 aña, 32 aña. Anto el a bisa mi, úniko konseho ku el a duna mi di skucha esnan ku ta kritiká bo. So esei ta tene bo skèrpi. Danki Minister. Mi tin espasio pa dos aporte sigur. Konde, mi ta kere loke nos por konkluí loke a sosodé si ta ku tin un grupo ku gobièrnu ta komunikando efektivo kuné. Anto esei si ta un realidat ku a bin hopi kla dilanti mi ta kere. Danki. Dos kontribushon, mi tin sinku man. Mi ta bai purba duna esnan ku no a haña un oportunidat ainda. Mi ta bai serka e kabayero kamisa blanku. Ah, sorry, akinan, yes, anto mi ta bini serka abo. Bon, bonochi, mi nomber ta Sandley Goedgedrag. Mi a skucha hopi biaha bin dilanti e palabra di ekspreshon. Saliendo for di punto di bista di komo edukadó, mi ta profila komo dosente, anto mi ta loke mi ta enkontrá hopi biaha na skolnan ta e parti di ku hóbennan no ta fásil pa ekspresá loke nan ta pensa, pa no wòrdu husgá òf pa tene simplemente miedu di represaya. Den e kaso aki, kon gobièrnu ta pensa ku lo por kambia òf purba di mehorá e pensamentu aki? Pasobra un kos ku ta biba den tur hende de fakto, no solamente hóbennan pero tambe den adultonan, ku na momento di ekspresá nan mes no sa por ehèmpel kon pa ekspresá nan mes, anto si dado kaso nan hasié mes miedu pa sierto akshonnan òf konsekuensianan ku bo bin kuné pa motibu ku nan a ekspresá i bisa loke nan ta pensa. Mi ke sa por ta mi no sa kua minister lo por esaki, kon por pensa Diku, si. Na promé lugá, boso anda ekspresando hopi bon, ke minister sigur ta enkurashá mi, ta algu sumamente positivo, mi ta spera televidentenan tambe ta mirando. Mi ta kere den nos sistema di edukashon, mi ta toevallig minister di enseñansa tambe, nos tin ku stimulá esei mas tantu. Pa e wak tempu ami ta bai skol, e koi ta ta one way traffic, mi asta ora mester a bai hasi mi masters, ku bo mester a deliberá, ekspresá, partisipá den klas, mi tabata hopi tímido paso no ta algu ku mi a kustumbrá hasi, trese mi pensamentu dilanti. Anto e konseho ku lo mi duna, si bo ta sali pa bo prinsipio, bo ambishonnan, bo propio pensamentu i ku bon intenshon, bo mester tin miedu. Asta si tin represaya ta bini, bo ta riba e, bo por bisa, e e e right way, anto otronan lo mira ku ta abo nos tin ku skucha. Pues, sigur den klasnan, si nos papia di enseñansa, mester krea un ambiente kaminda Alumnonan, muchanan por praktiká i por ta liber di ekspresá nan mes den kua i ta nan mes tambe den kua forma ku nan ke ta. Nos tur ta hende diferente, sernan humano, i nos mester selebrá netamente diferensha, diversidat. I ta algu ku nos tin ku promové mas tantu, segun mi, kuminsando na kas, pero tambe den nos sistema di enseñansa. Sa si. A bira bisa un dje kosnan ku mi mes ministerio a kuminsá hasi un tempu pasá, nos tabata den e konsulta di bario. Sertifiká ku nos ta bai bario anochi, invitá tur hende, anto pone temanan ku nos ke papia riba dje, skucha eigenlijk di hendenan na promé lugá, anto purba yega na solushonnan huntu. E sertifiká ku tur hende ta bin, pero ta un dje formanan. Awendia, por ehèmpel, por ta bon ta den un seshon asina, por ta no ta tur hóben ta bin. Pero por tanto expresa mas facil riba social media, por ehempel. Entonces nos tin cu crea mas plataforma cu ta hacié posibel. Mi ta di acuerdo cu bo, juist, riba app, riba social media, anto, ah, rap, cualkier forma cu ta. E punto ta cu nos mester por ta hopi mas dirigi riba acepta feedback di e comunidad. Mi ta di acuerdo cu bo, dus mi ta bay cuminsa, por ehempel, cerca mi e sesion di consulta di bario, por ehempel, pasobra Hustisia por ta pensa asina ki mi ta sirbi e bario ki mio. Pero por ta e formula ku ami tin pa e bario no ta efektivo. Anto e habitantes di e bario por bisa mi, no, pero ta tal, tal, tal kos mi tin mester pa yuda mi mi seguridat. Esei nos ta hasi i e ta un forma atrobe pa bo proveé i i pa bo lòk uit hende pa papia i duna nan opinion riba kosnan simpel, servisionan simpel ku gobièrnu ta duna. Dus ta un forma. Korekto. Partisipashon semper ta hiba ku hende ta sinti nan mas sigur, mas parti di loke ta sosode rondó di nan. Dus mi ta di akuerdo ku bo ku nos tin ku bai bèk eigenlijk na formanan di gobernashon kaminda nos ta hopi mas serka di hende, komuniká muchu mas i permití feedback hopi mas efektivo. Danki. Mi último espasio pa e ponensia aki E ta nos por bai p'e siguiente? En todo caso mi ke corda e participantenan awenochi danki p'e participacion te ainda. Si bo sinti bosnan liber pa comparti sugerencia tambe. Mi no ta kere e ta simplemente pa nos dialoga, debati cu otro, pero si bo tin cualkier sugerencia cu bo por haci, bo tin e espacio pa haci esey awenochi. Naturalmente semper cu respet mutuo y laga nos purba tene nos contribucionnan conciso y cortico. Laga nos ban pa e di dos ponencia pa awenochi. Nos di dos ponencia ta bisa cu Corsou mes tin e experticio y liderazgo necesario pa riba su pa riba su propio forsa mehora su situacion social economico den e proximo 30 aña. Mi ta ripitié. Kòrsou mes tin e ekspertisio i liderazgo nesesario pa riba su propio forsa mehorá su situashon sosial ekonómiko den e próksimo 30 aña. Si bo ta di akuerdo ku e ponensia, atrobe bo karchi bèrdè, si bo no ta di akuerdo, bo karchi kòrá. Mi ta mira opinionnan ta basta variá. Laga nos ban kuminsá ku e grun karchi kòrá. Danki, kabayero. Bo tin e espasio pa motivá bo eskoho ku bo ta kontra di e ponensia aki. Sí, bonochi. Mi nòmber ta Nathan Levy Maduro. Ami a bisa ku mi no ta di akuerdo ku e ponensia aki. Simplemente paso Mi ta haña ku nos ta bezig ta puntra nos propio isla kiko nos mester hasi pa e situashon mehorá, pero mi ta haña ku por ta no mester wak na Hulanda, por ta nos puntra hendenan na Merka, etcetera. Dus pa nos no tene nos vishonnan limitá, pero pa nos tin un tiki mas diversidat i pensamentunan un tiki mas diverso na kiko por ki nos por hasi pa mehorá e situashonnan akinan. Danki. Danki. Di dos, mi ta pasa e microfono. Bonochi. Mi nomber ta Erkende Seintje. Anto mi no ta di akuerdo ku e ponensia dor di ku mi a mira e palabra liderazgo. Mi ta haña ku na Kòrsou aki nos, foral nos komo hóben, no tin e lidernan ku nos mester. Anto den mi eksperensia mi ta mira dos motibu. Tur e dos motibunan aki ta den edukashon. Unu, nos no ta hañando den e lèsnan e historia di nos mes heroenan i e ehèmpelnan ku nos mester pa sa ku nos tambe por ta lidernan. Por ehèmpel, nan ta duna nos lès di Tula, pero ora ku nan duna nos lès di Tula nan ta hon duna nos un samenvatting. Nan no ta bisa nos ku Tula a liderá ku strategia, ku el a E tabata un hende pasifista, ku e tabata un hende religioso, nan ta solamente duna e perspektiva di e hende blanku ku a skibi e papel ei, anto mi no ta mirando e espasio ku e dosentenan tin pa por koregí e foutnan aki. Anto e di dos motibu ta ku nos komo hóben no ta informá sufisiente, nos no ta hañando informashon ku nos mester pa ta e lidernan. Por ehèmpel, A disidí ku muchanan di havo ku skohe Staatsinrichting despues di derde klas ta e únikonan ku lo haña Staatsinrichting. Mientrastanto ku ta tur hende den e komunidat mester sa di Staatsinrichting, mester por komprondé su gobièrnu pa asina e por kontrol'é i tambe tin un komunikashon mihó entre e gobièrnu anto ku e pais. Pero esaki no ta pasando. Danki pa bo kontribushon. Mi tin un persona mas ku ta kontra dje ponensia. Abo ta di akuerdo, meneer? Kontra? Richards? Despues nos ta bini bek. Mi ta duna bo e palabra djis aki. Sí. Ami ta uni mi mes ku e parti di enseñansa sigur. Anto awor aki mi no ta bai over na bisa mas Dikon e dikon no? Mi ke lo mi ke duna un sugerensia komo Minister President tambe ku e kartera di enseñansa lo mi sugerí pa kuminsá buska programanan di liderazgo. Awor aki skolnan basikamente ta duna bo één plus één es twee. Despues mas den futuro. bida mes òf dependé kiko e persona skohe pa hasi den bida. Manera por ehèmpel, ami ta forma parti di e organisashon di GCI Ayoba, anto e ideanan bo ta siña e parti di liderazgo, tur lokual ku bo no ta siña eigenlijk den e banki skol. Pero eri mi ta pone e desafio eigenlijk pa bo por tin tipo di programanan spesial den enseñansa. Si bo wak awor aki, por ehèmpel, laga nos bisa vakaturanan di futuro, nos tin ku, mi ta kere nos tin ku chèk kua ki midi nos nos enseñansa. Ke men, por ehèmpel, bo tin sierto kosnan ku nos ta duna na Kòrsou, anto bo tin sierto kosnan ku realmente mundu mester di dje awor aki. Anto nos tin ku puntra nos mes si lokual ku ta dunando den enseñansa awor aki ta lokual ku aki 30 aña nos por hasi uso di dje. Mi ta kere e match ei tin ku wòrdu hasi. Danki. Abisha, abo ta pro? Si. E meneer tambe ta pro. Juffrouw, unu, dos, tres. Bo ta mas o menos. Nos ta yega un djis. Tambe por. Ok, ami ta Abisha Hoy. Anto mi ta pro e ponencia aki. Mi ta pro e ponencia aki ku Kòrsou tin sufisiente ekspertisio pa liderá nos mes pais. Pero sí mi ta kere ku nos tin ku tene kuenta ku brain drain. Nos tin un problema di brain drain bastante grandi, hopi di nos hobennan ora ku nan termina prinsipalmente havo, vwo scholennan ta bai Hulanda òf bai studia otro kaminda den eksterior, anto nan no ta regresá bèk. Aktualmente ku nos situashon di unu covid 19 i tambe e situashon ekonómiko di Kòrsou, mi ta kere ta pone mas forsa riba e brain drain ei. Pasobra ami mes, mi tin sigur hopi hoben mas tin diplomanan akadémiko den nos saku, anto nos no ta haña trabou. Anto e ta un e ta un publiek geheim ku na nos hermana isla Boneiru por ehèmpel i otro kamindanan tin vakaturanan ku nos por bai traha einanan. Anto ta yega un momentu mes tantu gana ku nos tin di kontribuí na nos pais, di yuda rekonstruí nos pais, nos ta haña nos ta tuma e desishon por ta egoista den bista di otronan, pero nos tin ku wak nos mes sin ora tambe pasobra nos tin ku kuida di nos mes. Anto nos lamentablemente ta yega un punto ku nos tin ku bai buska otro trabou, otro kaminda pa nos sa pa nos sa di nos mes. Pues mi ta kere pa nos tòg traha riba rekonstrukshon di Kòrsou, nos tin ku di un òf otro manera tòg tene kuenta ku un manera pa nos retené nos hóbennan ku edukashon. Anto kisas den forma di flexcontracten. Pasobra ta duna nos tenminste siguransa i speransa ku ooit nos ta haña trabou aki na nan kaminda ku nos tin gana di konstruí nos Kòrsou. Danki, Abisha. Señor. Sí, mi nomber ta Virginio Brownbill, anto mi ke kuminsá bisando ku mi ta totalmente di akuerdo ku e punto. Anto mi ta kere pa mi splika mi mes, mi ta na mi repartí den ekspertisio i tambe liderazgo. A toka e tema di liderazgo, anto a splika ku mester krea mas plataforma òf nan splika un materia pa duna liderazgo den skolnan, den enseñansa. Mi ta kere ta ilógiko pa mi duna òf siña un persona kon pa ta un lider, anto sin siñ'é pa ta kon kon pa ta su mes. Ke men un lider ta representá un grupo, anto e por representá un grupo dor di sa ken e ta, kon kon e ken e ta para p'e, anto kiko e ta para p'e. Pues, bo tin ku enfoká riba traha riba krea un persona i no traha pa krea un job, krea un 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 fishi nesesario. Naturalmente Kòrsou tin mentenan ku tin ta kapasitá, hóbennan ku ta kapasitá, anto nos por hasi tur kos nos mes. Pero tambe mi ta bisa ta tin ora ta un poko ilógiko pa den momento ku mi ke rekreá mi pais, mi mi ke mi ke traha riba un Kòrsou mihó, ku mi ta sali promé bai buska algu pafó. Pues mi mester i suku na kas, mi tin sa ke suku den kas, pero mi ke bai sali bai bisa mi bisiña, ey, Tin un tiki un tiki suku pa mi, kisas mi tin e bruin, pero bo sa, bo tin un tiki suku pa mi. Enton mi ta kere ta importante pa den momento ku mi ke traha riba mustra mi pueblo ku komo komunidat huntu nos tin ku yega kinanan, huntu nos tin e vishon aki. Mi tin ku splika nan dikon e vishon aki ta ei. Mi tin ku splika nan dikon nos tin ku sali for e punto aki bai e punto ei. Anto pa mi hasi esaki ta netamente mustra nan ku, ey, bo tin balor pa mi, ey, bo ta un lider, anto ey, mi ta kere den bo. Pues laga nos kuminsá riba Hasi uso di ekspertisio ku nos tin. Tin ora e por ta mustra ku nos no tine, pero literalmente den komunidat bo ta haña hendenan di tur gremio, bo ta haña hendenan ku tin tur klase di ekspertisio. ekspertisio, pero dor ku nos a wòrdu neglishá, dor ku nos a enfoká hopi riba ban wak kiko tin pafó, nos no ta mira ku realmente nos tin e power, nos tin e poder pa lanta e pais ke yega kaminda nos tin ke yega. Danki. E juffrouw ku ainda mi no sa su nomber, kompartí ku nos bo nomber i tambe bo motivashon. Sí, bonochi. Mi nomber ta Vianella Gijsbertha. E ponencia mi ta a pone e tur dos pasobra e ta tweedelig. E parti di experticio cu liderazgo, meneer a bisa, yoncuman a bisa, inderdaad mester separ'é. E parti liderazgo inderdaad ta algo cu mi ta kere cu ta kuminsá den onderwijs. Pa esei sosodé, bo mester tin ya e e kapasidat i e komprondimentu di e nesesidat di esei. Anto mi no sa si esei ta algu ku awor aki ta aanwezig òf ku tin bewust zijn di dje. Dus p'esei mi ta pensa, oke, nos tin ekspertisio i liderazgo na kas, Pero e lo bai yuda inderdaad, e lo ta genoeg of e lo sosode pa nos por riba propio forsa mehora e sociaal-economisch situatie di Kòrsou. Dus p'esei mi tabata un tiki den dos. E parti di expertisio, si mi wak nos ta, ya, e gobierno ta esun ku ta, ya, dirigi. Nos tin hopi expertisio in house, pero Ku nan ta wòrdu bon ingezet, e ta keda un, komo ta bisa, un pregunta pa mi. Mi ta kere si nos tin esei bòi kòntròl, unda ta pone ken, na kua manera, kiko ta e lokual ku ta bai kontribuí na dje, nos lo zeker yega na e punto kaminda ku nos lo por hasiele nos mes. Dus daarom e den dos ku mi ta, van we kunnen het wel, pero nos lo por yega einan? Dus het is een soort van vraagteken pa mi tambe. Danki. Prome ku mi duna algun di bosnan palabra, mi ta even pasa pa nos ministernan. Mi ke skucha nan punto di bista. Mi ta kere bo sa hopi ingrediente, hopinan hopi kritiko riba nos estado di enseñansa, ku nos ta buska ekspertisio pafó prome ku den kas, e problema di brain drain a bin dilanti, kreashon di lider, pero no prome ku bo krea hende. Mi ta kere ta algun input sumamente relevante loke nos ta skucha awe nochi. Relevante i balioso. P'esei e challenge ta pa keda kòrtiku. Na mi kuminsá puntra esaki, Kuantu lider mi tin sintá mi dilanti aki? Oké, mi ta kontentu ku esei, pasobra hopi be ora nos papia di liderazgo i lider, nos tin un tendensia di wak un persona òf un funshon, awor mi ta tende esun ku ta representá e grupo. Mi pensamentu ta ku tur hende ta lider. I bèrdat nos mester kultivá e leadership skillsnan ei pasobra, por ehèmpel, un buki, mi gusta e título, e kontenido tambe ta bon, e título dje buki yama Leadership Without a Title. Bo mester haña e título pa n'e e momentu ei mi demostrá liderazgo. Den tur kos ku bo ta hasi, bo pashon, bo vokashon, bo hòbi, un amigu, un young leader, tur esei bo por demostrá leadership skills i mi ta eens ku mester kultiv'é na kas. Na kas i den komunidat i sigur na skol. E parti mi ta kombiná algun kos di nos propio historia, nos propio identidat, mi ta kere nos mester inbertí muchu muchu mas den esei. So nos ta den un mundu otro. Ami a bai studia i traha diferente be den eksterior, pero semper Mi kier a bin bek mi pais. Esei mi a siña di mi mayornan, pero mi tin gewoon un binding ku mi mester kontribuí na avanse di mi pais. Pero awendia nos ta biba den un mundu global, hopi di boso kisas lo bai traha den eksterior, kisas boso ta bin bek, pero kisas boso ta den terenonan ku simplemente bo no por hasi akinan. Por ehèmpel, tin hóben ku mi a yega di tende dje ku ta hasi research na IJsland. E no ta bai bini bèk, pero si bo inbertí den e hende ku ta e vishon ku nos tin pa enseñansa, ku ta forma e hende kompleto den tur su abilidatnan, e no taal en rekening, pero tambe parti históriko, kultural, spiritual, leadership skills, Self confidence, self esteem, nos ke forma siudadanonan, siudadanonan ku ta kritiko, ku ta partisipá i ku tin e leadership skills nan. Esei ta e direkshon ku nos ke bai ku kurikulo, pero den e mundu moderno pa bin na brain drain, Nos eigenlijk mester envolví nos diáspora muchu mas tantu. I awoki eigenlijk bo por hasié mas fásil. Mi por nombra algun ehèmpel, mi a mak mee komo diputado e tempu ei nos tabata bezig, bon nan mi spliké, nos tabata bezig ku JetBlue i nos no por haña kontakto riba e nivel mas altu. Bo ta bai konferensha, bo ta topa hende pero bo no ta yega. Lugá un di nan fleet managernan tabata yu di Kòrsou. Anto e a tende ku nos ta bezig, e a connect nos ku CEO level di JetBlue. Te ku JetBlue a kuminsá bula pa di aña despues. Ke men, unda ku bo ta na mundu ku bo tin e binding, bo ta sinti bo mará, bo ta sinti bo ku bo bo entidat ta kurasoleño, lo bo duna aporte. Anto esei ta evitá e ora ei e parti di brain drain paso awendia no ta importá unda bo ta biba físikamente, bo por kontribuí na bo pais. I tambe den kuadro di brain drain, ami ta kere nos tin bai traha riba brain gain, kon bo ta stimulá inovashon, kon bo ta stimulá academic research, kon bo ta invitá otro, ami keda den hóben, otro hóbennan bin bo pais, mirando ku algun ta bai, otro ta bin, bo ta keda habrí p'esei i bo ta krese. I pa mi finalisá, mi ta kohe un otro ehèmpel, mi tabata na Eindhoven aña pasá, m'a papia ku e burgemeester, por ta algun di boso a tende di Eindhoven su transformashon ekonómiko, Brainport Eindhoven. Nan bai enfoká riba businessnan inovativo. Anto m'a bisa, no, mi tambe ke un Brainport Curaçao. E di, great, p'e kiba ta kontribuí? Pasobra Singapore tabata akinan awe meinta, mañan mi tin tal, ken t'ei ke men, henter mundu ta bayendo Eindhoven. Kiko Kòrsou por ofresé? Mi di talento ku kreatividat. Suma mira ku na Hulanda nan no ta generando sufisiente talento pa yuda Eindhoven su kresementu i si bo mira kuantu lider nos tin riba tur tereno hóben for di deporte, kultura, arte, siensia, nos segun mi per capita mi ta durf di bisa ku nos tin mas talento ku hopi pais. Loke nos mester hasi ta wak pa no tin éksito individual so, pero ku nos tin éksito kolektivo. Te ora ei, ami sigur ta para tras di e ponensia aki ku nos tin sufisiente brain power, kreatividat pa den e siguiente 30 añanan aki nos konstruí un pais ku ta eksitoso i manera mi a lansa siguiente par di siman pasá, par di luna kaba, ku nos ta finansieramente i ekonómikamente self-sufficient. Nos no mester bai pidi limosna nunka minda, nos por produsí sufisiente pa tur hende tin un bon bibá aki na Kòrsou. And we can do it. Danki Minister. Minister Girigori. Bon, esnan ku mira mi ku mi telefòn m'a skip, a simpel pa mi skibi un par di aantekeningen, dus mi ta app pa mi no lubida. Sí. Bo pode, mi ta kere e palabra tabata si nos tin suficiente experticio y liderazgo. Mi ta kere nos tin liderazgo, mi ta bin tiki riba dje, mi ta kere nos tin, no tin tur experticio. Mi ta na bo ehempel for di mi punto di salida como Minister di Husticia. Mi ta kere nos no tin tur, pero cu yudansa nos ta yega. Nos tin cuerpo policial por ehempel na Corsou. Ku no tin pasobra komo isla bo tin un realidat ku nan ta yama SIDS, Small Island and Developing State. Islanan chikitu tin sierto retonan pa por tin i paga tur kos ku nan tin mester pa nan por logra. Esei ta un realidat rònt mundu, no nos so. Esei ke men ku por ehèmpel si mi mester di ekspertonan den investigashon finansiero mi no tin tur na kas. Pasobra komo pais mi no por paga nan pa mi tin tur. Esei ta nifiká ku den nos kuerpo polisial nos a repartí ekspertisio riba islanan aki banda. Esei ta nifiká si nos mester di por ehèmpel yena nos arestatie team, Aruba ta fly in. Si por ehèmpel Aruba mester di ekspertisio riba mobiele eenheid, Kòrsou ta fly in. Pasobra komo isla chikitu bo no por tin tur ekspertisio den kas. E ta imposibel. Ken ki ta hasi bo ta amplia bo kapasidat dor di hasi uso di islanan rondó di bo. I esei mi ta di akuerdo ku e palabra diaspora kai. Eigenlik hendenan di nos ku no ta biba na Kòrsou realmente, pero nan por duna un aporte. Mi ta kere dje forma i bo por logr'el. M'a añadí dos punto. Un ta rekurso, si bo tin rekursonan sufisiente, ku mi no ta kere nos tin sufisiente awor aki den e realidat sosioekonómiko ku nos ta. I dos, na mi yam'esnan aki vishon i union. Si bo puntra mi, mi doló prinsipal ta riba union tras di un vishon. Ei pa ta mi doló prinsipal komo komunidat. Mi ta duna boso un ehèmpel. Por ta tiende no ta gusta e ehèmpel ku mi ta bai usa. Pero den realidat awor aki ku bo ta sinta na mesa ku Hulanda, mi ta kere demostrá un forsa, un moketa ta hasi diferensia enorme. Ta duel mi ku, por ehèmpel, bo tin isla hermana Sint Maarten, sin a risibí dokumentonan, nan parlamento a logr'é pasa un moshon wall to wall pa back up nan prome minister pa bai afó. Ta duel mi ku Aruba mesun kos, sin risibí dokumento a logr'é forma un moshon wall to wall pa sostené nan prome minister. Kòrsou no tabata por. Pa mi nos doló prinsipal ta ku nos no por uni tras un vishon den doló i den realidat. Nos nos nesesidat, nos drive di skor i di ta esun ta pisa mas ku nos kolektividat i nos balor komo pais. E ta duel mi enormemente. Pasobra mi ta duna boso un ehèmpel, mi ta purba tene kòrtiku. Na Aruba por ehèmpel tin dos partido polítikonan di mas grandi, mep, avp. Kasi bo por bisa nan por bebe otro su sanger. Oponentenan polítiko enorme. Mep ta na manda awor aki. Siman pasá m'a topa nu entiero un representante di avp. Mi ta bis'é poko poko, e di ku mi, Bo sa, nos prome minister ta hasiendo un bon trabou. Siendo ta dos oponente polítiko enorme, pero el a rekonosé ku den krísis un ta interesá kua partido mi ta, ta interesá pais. Anto ei nos no por yega komo Kòrsou. Pa mi nos doló prinsipal ta union tras di un vishon komo pais i di dos, rekurso pa nos por logra yega einan. Mi ta tene ku artíkulo ei. Danki minister. Mi ta kere e si pasobra nos televidentenan un ta mira tur e e mannan. Prome ku mi duna tur hende oportunidat tin algun hoben ku mi no a skucha awe nochi ainda mi ke graag skucha di bosnan. Kabayero? E mic? Si? Bon bonochi, mi nomber ta Felexri Martina. Mi tabata kontra tambe i pa e motibu ku Mi ta di akuerdo ku hopi dje puntonan ku nos mes tin nos hendenan i enseñansa ku tur eseinan, pero nos ta den un realidat awor aki ku asta wòrdu pone i a bisa ku mester kòrta den enseñansa i tur e motibunan ei ku wak ora i sinti bèrdat pa aki 30 aña nos mes por. Anto mi ta kere si nos ta papia di lidernan keseinan no ta bai ta solamente nos, pero esnan chikitu ku awor ta biniendo. Anto si na si na oki ku nan ta chikitu ta kòrta den nan enseñansa i tur eseinan ei, kon nos por krea e parti di ekspertisio i lidernan? Dus, si nos ta realidat, laga nos bisa ta un pregunta e ta, kon ministernan ta mira e parti ei di wak nos realidat, nos fondonan ku nos no tin i nos ke yega na esei pa aki 30 aña? Bon, pa locual ta corta den enseñansa, di mes esey no ta e intencion. Nos tin un realidad financiero caminda nos mester trece eficiencia, modernisa, bay mas digital y kisas usa menos edificio pa asina y nos por zorga pa un calidad di enseñansa. Esey ta e caminda cu nos ta canando, pero si bo papia di 30 aña netamente, y sigur pa Corsou, bo a menciona Small Island Development States, Nos rekurso mas balioso, nos tin solo, nos tin biento, esei ta energia, pero ta e kapital humano. Anto netamente bo tin ku inbertí den dje. Dus si bo ta papia di un ekonomia ku tin bai krese, modernisá, bo tin ku kompetí. Pa mi ku e un otro ehèmpel, so bèrdat ta bon pa siña di otro pais. Singapur ora nan a bai transformá nan ekonomia, kiko nan a pone dilanti? Nan a bisa ku nos Ke ta un ekonomia globally competitive, anto ku enseñansa ta prioridat number one. Ke men di nan a invitá ekspertonan bini di afó, pero nan a plania tambe kon e generashon ku ta bini dado momento ta bai take over. Anto einan bo tin sòru no solamente pa enseñansa, pero mi a tende awor ei tambe ku hopi di bosnan kisas ta kaba di studia i no ta hañando oportunidat. I pa nos ku ta un poko mas menos hoben i tambe empresanan etcetera duna un chèns. Nos mester krea oportunidatnan pa hobennan demonstrá den tur kos. I djis pa mi kue un ehèmpel, tin un hoben un biaha mi a bai un debate, anto mi tabata eks diputado ke mi ta sinti mi bon ku e debate eigenlijk mi tin no ni prepará, so bai mi ta bai dominá e kos. Wel ta tin un hoben ka keda manera nan bisa den boxing do toe to toe el a keda ku mi. Mi di e e gai ki ta vervel hombo pero mi a reconoce su talento. Despues dje debate ey mi a cuminsa puntr'e bin traha pa mi. A dura mi mas ku dies aña Quincy. Quincy ta te hoben pero mi a reconoce den dje no solamente nos ta den un debate competitivo pero mi a mira. tin un talento ta bin ei anto nos mester duna nan chèns. I awe ta minister di hustisia. Anto asina ei mi ta kere nos duna chèns na hóbennan pa profilá ku e eksperensia, pero kuida nan sí, pasobra tin otro un tendensia den e pais aki ku manera un hende trompeká, no, mester un hóben, un professional mester por hasi su fayonan i sigui krese. Anto e ambiente ei nos tin bai krea mas den nos pais. Sí, bai bai. Bon, mi ta kere mas bien tambe mi tambe a demostra ku mi no ta kompletamente di akuerdo pero tòg di akuerdo ku e ponensia pasobra bèrdat tin par di parti ku mi ta haña importante den dje ku nos tin ku kon a bisa para ke ta na dje manera ku e no ta kòrda su nòmber awor aki Vairi? Vairi a menshoná di e parti di si nos tin e moda bo por mas bien pa bisa pa yega na e Situashon soshal ekonómiko pa próksimo 30 aña. Anto mi ta kere si ta algu ku nos tin ku ègt para ke tur nan dje pasobra al final nos ta den un situashon kaminda nos tur ta konsiente di dje ku nos ta den un situashon di krísis i nos ta buskando e moda ban bisa na Hulanda ku sierto deliberashonnan etsetera. Pero mi ta kere mas bien lokual ku nos tin bai para ke tur riba dje ta al final ta E punto ku el a trese dilanti tòg di nos a pensa ku nos por ta self, mi no ta kri palabra a wòrdu usa. Self-sufficient. Self-sufficient, anto si. Sufisiente. Si, anto tambe ku nos human source na Kòrsou ta hopi importante pa Kòrsou. I a menshoná tambe e parti di e korto ku lo bai hasi pa aña 2021 den nos enseñansa. I si en bèrdat esei ta algu, dikon lo hasi esaki eksaktamente? Dus dikon lo tuma un desishon pa kòrta eksaktamente den nos enseñansa i no den algu otro òf un otro tereno bo por bisa? Dus mas bien esaki ta algu importante ku nos tin ku focus riba dje. I mi ta kere tambe ku nos tin ku ban, manera a menshoná por ta anteriormente, ku nos tin ban kuminsá informá, ban bisa pueblo eksaktamente riba tur tereno i Mi ke toka un tópiko pasobra awor aki nos tin e diskushon di si akaso tuma medidanan di Hulanda òf no pa risibí e moda ku ta nesesario pa nos por sigui ban bisa funshoná den e tempunan aki. Pero mi pregunta mas bien pa ami tuma un puesto van e idea ta un bon òf no ta pa mi risibí e informashon konkreto. Anto e informashon konkreto pa ami mas bien ta kiko ta E uso ku lo bai òf kiko di ki manera lo bai hasi uso di e moda ku nos risibí di Hulanda komo Kòrsou? Si akaso si nos risibí esei aki, kon e lo wòrdu usá den nos komunidat? Dus esaki ta algu ku ami tin mas preokupashon kuné pa por tuma un posishon pa ku e medidanan ku mester wòrdu tumá. Kier men ku e presupuesto, anto esei ta por ta un pregunta mas bien e presupuesto ku ta e presupuesto estado, no estado di presupuesto, yuda mi ku e palabra. E staatsbegroting, ku si e staatsbegroting ku ta wòrdu goedgekeurd, e ta wòrdu publiká mas bien pa pueblo di Kòrsou ta na altura di ki eksakto e sènnan ta wòrdu gastá na dje òf na unda e sènnan ta bai i kiko eksakto ta sosodé i na final tambe ta wòrdu presentá kiko eksakto a sosodé den e plan di gobernashon i kiko a wòrdu usá pa e tal sènnan pasobra nos ta fia e sèn pero tòg ta bisa ku lo bai hasi e kòrting den enseñansa pa Aña 2021. Dus, ora mi ta puntra mi mes man, hey, kiko esnan ta wòrdu usá p'e? Pasobra si ta bai hasi un kòrting, anto ta bai fia esnan, ora no fia esnan mes mas. Pero mi no tin e konosementu, nan por bisa, konkreto di e uso di maneho òf e uso di sèn di gobièrnu. Mi ta kere bo pregunta ta duidelijk. Espacio, mi no ke kòrta bo, pero nos ta tene kuenta ku tempu. Un no tin desishon ainda. Ok, nos ta bezig ku un expert team huntu ku Financiën pa wak kiko nos por hasi ku ta realístiko sin kòrta den kalidat di enseñansa i nos abilidat komo gobièrnu pa kumpli ku e tarea legal, wettelijke taak manera ta bisa, pa proveé enseñansa i formashon. Esei ta bezig. Awor presupuesto ta wòrdu publiká, sí, ta un dokumento públiko, e ta bai parlamento, for e bai parlamento e ta wòrdu tratá den parlamento i despues e jaarrekeningnan ku ta sirbi Bo ta haña full transparencia di esey. Segun mi mensial, mensualmente ta manda tambe un uitvoeringsrapportage cu Parlamento ta haña. Bo por download e, bo por wak con e sènnan a wordo gastá, etc. Pa locual ta e challenge cu nos tin, kico a pasa? Ora bo ta bay prepara bo presupuesto, cada ministerio ta haña nan mi mes un envelop. Esaki bo tin pa gasta pa nos tin un presupuesto, bo bisa, total ku ta balansá. Anto, kompará ku Bisa 2020, e presupuesto 2020 ku a wòrdu aprobá dor di Parlamento, e aña aki nos entradanan a dròp. E prognóstikonan a bai negatif i Finansia diu bisa, oke, si mi ke un presupuesto balansá, tur ministerio tin kòrta tantu. Pa enseñansa esei a resultá 46%. Mi ta spera ta keda asina, pero nos a bai wak e ora ei, oke, kiko ta e kosnan ku sí nos por hasi, por ehèmpel, Evitá desperdicio den den edificionan cu kisas no ta wòrdu usá optimalmente, wak nos subsidionan, wak atrobe e asunto di enseñansa liber, wak kon nos por bai bin acelerá mas digital. Anyway, un scala di cos pa nos tòg mantené enseñansa. Pero si nos papia di 30 añ, segun mi sí, nos tin bai pone prioridad e ora pa locual ta bo meerjarenbegroting con Mas sèn por wòrdu alogá den tempu pa nos formashon. Pasobra esei, segun mi, por ta no wara 30 aña, pero along the way e ta yuda bo tambe ku hustisia, pasobra mas mihó formá, mas eduká, mas ta inkulká nos norma i balornan, mas sèn mester bai pa bringa kriminalidat, etcetera, etcetera. Ku ta e direkshon ku Quincy tambe ta bai ku prevenshon. Dus Asta Justitie tambe ta inbertiendo den formacion di prevencion pa locual ta nos hubentud, pa mi nombra un kisas porque amplia riba, pero presupuesto ta un cos di mas aña y mi ta spera cu e discusionnan cu nos tin nos ta bay pa scapa un parti di e 46 y anto pa e no causa e daño cu nos tur ta eens cu bo no por corta den formacion y educacion. Por ta ta bon pa mi, Aini, pa mi pa mi splica esaki aki. Si bo tin bo presupuesto bo ta trae tur aña. E aña aki bo ta tin 250 florin. E 250 florin ba repartié den nuebe ministerio. Anto kada ministerio tin nan asina yamá kaderbegroting. Anto bo tin bo gastunan básiko. Kiko a sosodé ku otro aña a base di bo pronóstiko bo a pronostiká ku bo ta bai tin 200 florin. Anto esei ta nifiká ku bo tin ku kòrta tur kaminda. Anto e kòrta tur kaminda ei pasobra ta loke bo tin bo por saka den bo presupuesto. Anto esei a nifiká ku pa enseñansa e sinkuenta florin a nifiká 43 mion di baha. Pa justisi el a nifiká un otro suma di baha. Pa VVRP el a nifiká un otro suma di baha. Ke meni no ku ta asina ku gobièrnu a disidí ku nos ta ban baha riba enseñansa, no. Dor ku bo sa ku bo 250 bira 200, bo mester a baha tur kaminda. Anto esei el a nifiká pa enseñansa. Awor, Bo ta antisipá riba loke ta bai tin. E diskushon inmediatamente a kuminsá tantu den enseñansa komo mas aleu, pasobra un kos si nos a bisa fitrempá, nos ta ba mesa huntu. E presupuesto aki, loke bo a bisa ta masha importante. E ta mara e ta hopi asina fásil i simpel pa splika. Sí, unda bo ta haña tur uitvoeringsrapportagenan, e ta bai tuma bo su tempu, mi ta bisa mester fitrempá. Pero, pa mi splika e simpel, nos tin ku ba mesa sí, hiba e diskushon di, oke, e doshen, e doshen florin ku nos tin aki, Ta asina ki e tin ku wòrdu repartí? E 200 florin aki ta nifiká ku 50 mester bai di yustitsi? Kiko bo por por ta no hinka 50 na yustitsi ku tres por bai na enseñansa pa asina bo por limitá e gastu di enseñansa? Esei ta e diskushon ku ta kanando den enseñansa mes pero mas amplio tambe. Pero no ta asina atrobe ku pais a disidí ban kòrta 43 mion di enseñansa. No, ta gewoon e begroting di 200 flor, 250 ku bo ta tin a bira 50 El a nifiká algu pa tur ministerio, el a nifiká esei pa enseñansa. Ta wobo ta bay mesa, ban wak kon bo ta repartí, na mi usa e palabra e bolo di 200 florin ka krempe, pa wak kon pa bo kita ménos posibel i hasi un impakto. Esei ta nifiká, por Si ehèmpel, eskoho, no? i hasi Pasobra, eskoho, na mi pega korekto. un ehèmpel ku un siudadano di banda abou mesa a bisa mi. E di, bon, nos ke lus, nos ke kaya, nos ke kiko, pero un kos si, ku no tin sèn, Trecha e skolnan promé. Korekto. Primer dado momentu nos tin bai wak kon pa hasi sierto eskohonan ku isa boven de ministerios, pero mi a lubida un punto ku bo a trese dilanti, e sèn di Hulanda. Sí, mi por ta menshoná algu mas bien promé ku nos kontinuá djis chiki chiki chikitu, pasobra mi ke men un kos ku mi ke menshoná ta e ponencia ta papia di 30 aña i bo wak bon por ehèmpel e medida di Hulanda por ta shete aña, dus mi por imaginá E medida di Hulanda a hasta involucra den e 30 aña ei tambe. Dus kico boso ta, of kico Bon, ta base boso opinion of bon, laat bisa pensamentu promé ku pa un esei, situacion asina? pasobra te ainda nos ta spera ku nos lo por logra un akuerdo ku Hulanda. Don't get me wrong, Oké, e no ta bai eso. ta fásil, nos ta poko Perfecto. leu for di otro, pero nos ke sinta na mesa netamente p'esei, pasobra lokual e por nifiká ku ta bai yuda nos inbertí Den infrastruktura ku ta yuda nos ku digitalisering, ku ta bai yuda nos ku mas, lo bisa labs. den diferente skolnan. So aki bo no papia di laboratorium pero tin diferente tipo di labs ku mester i drechamentu di skol pasobra lokual en todo kaso nos ke evitá ku tin sierto mucha ta lanta den sierto bario òf tin sierto fam anto nan ta sinti ku ami no tin derechi pa tin un enseñansa di kalidat òf ku ami tin bai un skol ménos ku bentana kibrá anto ayabanda Esei nos tin ku bai igualá esei, anto e sèn, parti dje sèn ku nos lo poña for di Hulanda, ta bai ta inbertí direktamente den e skolnan i ta sèn ku mi no tin riba mi presupuesto awor aki. P'esei ta importante pa ojalá nos por yega na otro, pasobra esei si ta parti di e diskushonnan ku nos a tin kaba i p'esei onderwijs tambe ta forma parti di e asina yamá hervorming pakket ku Huisa nos tin ku bai vooruit. Mi ke duna palabra na algun persona ku no a ta tin e microfono ainda. Mi ke bini aki dilanti. Kortiku, pasobra mi minutnan ta konta. Mi tanki per nan. Di repente maña tres bia mas ku tin planea pasobra nos tin ku mantene nos mes na e tempu. Dal bai. Ami sigur ta kere ku nos tin e potenshal pa mehorá nos situashon ekonómiko. Mi ta kere aktualmente un di e retonan mas grandi ku nos tin ku riba tereno ekonómiko hopi di e reglanan ku nos tin eigenlijk no ta na bienestar algemeen belang pero mas bien pa protehá sierto grupo chikitu. Anto akinan nos ta mira si e fenomeno di protekshonismo nos ta mira akinan. Anto un ehèmpel klásiko di esaki ta e situashon di taksista por ehèmpel ku nos ta mira ku tin un grupo chikitu di taksista anto konsekuentemente ñundo na Kòrsou eigenlijk no por paga taksi mas. Anto, pues, esei mi ta kere ta ègt un di e kosnan, e retonan mas grandi ku nos tin, ke en algemeen protekshonismo. Sí, nos nos kuminsá ku un un ehèmpel klásiko chikitu ku ta eigentlik ta ta trese un handicap asina grandi riba nos henter nos sistema di transporte públiko. I atrobe tambe awo e tópiko di red tape nos ta bai nan den e direkshon ei tambe. Mi tin mi ta hopi kurioso pa sa kiko boso ta hasiendo aktualmente pa traha riba e tipo di kosnan ei, red tape i tambe protekshonismo. Na mi splika algu. Pidi minister un minuut. Si, no, mas kortiku, pasobra esei ta por ta nos tin un dediká un otro programa na Red Tape. Lokual si mi ta sinti, nos tin bia tin miedu di laga lòs loke nos konosé i nos tin miedu, nos tin un kultura di miedu ku ta pone ku nos no ta kibra e Red Tape ei òf deregulate sierto kosnan pasobra nos bèrdat ke protehá. I esei bèrdat ta, bo bisa, frena nos kresementu ekonómiko asta mantené pobresa. Nos tin un rapòrt ku UNDP a traha pa nos kaminda nan a konstatá ku nos leinan laboral rígido asta ta mantené pobresa pasobra hendenan no por yega na trabou òf haña trabou fiho pa asina nan por, bo por bisa, kumpra nan kas, etcétera, etcétera. Te men di Mi ta eens ku bo, nos por bai amplia un otro un be over di red tape kiko a logra kiko no, pero lokual mi ta sinti hopi bia, manera un lei ku mi a bin tempu mi tabata minister di ekonomia, mi a bisa wèl, pakiko nos tin vestigingvergunning? Ora mi a deliberá enteramente a konkluí ku eigenlik e koe ta un registrashon i ta sirbi niun otro propósito. Mi a bai Raad van Ministers mi bisa tende nos tin ku para e koe, nos tin ku eliminá e koe. Ora mi a bisa eliminá, warda! Nos ta afraid of the unknown. Anto esei ta kosnan ku nos tin ku bai deal kuné si den pais aki. Pa nos kumpli ku e ponensia. Danki minister. Mi ta kere nos tur den sala, sigur ku si. Mi ta kere nos tur den sala ta kla pa un debate di un ora mas, pero lastimamente tempu no ta algu ku nos tin na granel awenochi. Awor e den mi entusiasmo pa sigui move den e debate na e segundo ponensia mi a keda sin resumí básikamente loke boso tur a trese dilanti den e promé. Dus pa klousurá e anochi aki di Forti Habrí, mi ke resumí tur loke a bini dilanti. Kisas boso ta sinti ku e kayente un ta tei, pero kere mi ta hopi kos a bini dilanti. Riba e ponensia kaminda nos a even kombersá ku otro tokante di Ku si un persona bèrdat por ekspresá e manera ku e ta haña ta bon, e por manifestá di e manera ku e ta haña ta bon, a bin vários punto dilanti. A bini dilanti ku den un pais di regla, pues si bo por hasi esei, miéntras tantu bo ta kumpli ku regla. Otronan a bisa, oke, tin regla, pero tin derechonan humano, nos tin libertat di ekspreshon, nos a papia over di trapa derecho na ki ora di bo ta yega, ki ora di ami ta kuminsá, kon nos por respetá Esei tambe nos ministernan a kompartí ku nos ku. ku eigenlijk nan ta konsiderá responsabilidat di gobièrnu pa defendé esun ku ta mas swak. Tambe boso a reakshoná riba kiko ta pasa na momentu ku esun ku ta juist mas swak ta sinti ku gobièrnu no ta defendé, anto nos a puntra nos mes si no ta esei ta okashonando òf a okashoná disturbio manera nos a mira últimamente. E di dos ponensia nos a papia di ekspertisio i liderazgo. Nos a básikamente parti e e ponensia aki den dos, kaminda algun ta bisa nos no tin sufisiente ekspertisio, nos mester ta habrí pa risibí esei di afó. Tambe nos a mira liderazgo, e tei, nos tin sufisiente liderazgo na pais. Minister a papia over di liderazgo sin título. En todo caso, basta amplio e discusion ey, pero na final mi ta kere nos tur, of mayoria hende a bay de acuerdo cu ta inversion den hende, en todo caso den enseñansa ta e unico cos cu lo por yega nos. Danki pa boso a sintonisa anochi, danki na nos invitadonan, danki ministernan pa participa y mi ta spera den un otro ocasion nos por bolbe encontra y mi ta encurasha tur hende, motiva tur hende pa nos sigui cu e dialogo despues di programa den nos circulonan familiar. Danki, pasa un feliz anochi.